Redja ndziya harumwa ye hafla tukufu yinu. Tengo kuu hama nda linu, lo bulwa ha makara za Qur'an. Enge ngadjo somewa makara za Qur'an, pvamwedja ni mwana hanyu, Qasim Madno Mbamba, فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالكم إلى أموالكم. إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. فكلوا هنيئا مريئا. صدق الله العظيم. اللهم نور قلوبنا ببركة القرآن، وانصرنا ببركة القرآن يا رب العالمين. Apvasa inu kwezi, ngaridjo ishiliya kalimatul wa'dh wal irshad, pvamwedja na fundi watru, Al-Qadhi Abdullah, Imam Twikati Tsandra Hamambu, Muhammad Said Othman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kwezi watukufu, madhwamana wa daula, watukufu mafundi, watukufu wazee wa ada na mila, أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, ngaso harumwa ye hafla yahe majlis yahe mwana hanyu mtukufu, yavumbulwa pvanu maftuhu. Ikao mwishiya mengoni mweze swifa yanikiwa zo pvanu, ndo uonesa ze daraja yazipvi daraja za misomo yahahe. Apvo ngainesa uka oyi mwanadamu ikao hatekeleza ye amana yahahe, no wamzaya watekeleza ze dhwamana zahao hosoni mwahe. Hauka ze dhwamana zaho wazaya ndo ulela. Na mengoni mwe malezi mema ndo msomeso. Ili ye mwana yakena ilmu. Ili ye ilmu idje irwalwa ne akili yahahe. Ili akili yahahe iswarifu ye ilmu yahahe. Hata yawasili oharumwa ze daraja ikao ndo za uridhia Mnyezi Mungu. Basi mengoni mwe ze daraja za uridhia Mnyezi Mungu watukufu, ndo ola. Hauka Mnyezi Mungu hama nde hali zahambwa pvanu, أحل النكاح. Hahalalisha ndola holola. وحرم السفاح. Haharamisha uchafu. Yaani haharamisha zina. Eka Mnyezi Mungu haharamisha zina, hahalalisha ndola. Apvo lazima hena mwanadamu yandjiye harumwa ndola. Hama nde heli ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haronese mifano yahahe, uka e dunia kayina ubaki. Na kayina hwendelea, hahwendjeza wanadamu, ila ha ndola. Iyo nde mana ikao o wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumbe mwanadamu wa handani wahahe, Adam, yamuumba. Yarudi yatowa oharumwa ye mwanadamu, yatowa e mdrumshe wahahe, Hawa. Basi Adam hamtamani Hawa, hama nde kawaida Mnyezi Mungu yahantsi uka mdrumume ye unyamiliya mdrumshe, na mdrumshe ye unyamiliya mdrumume. Sha baada yapvo Mnyezi Mungu hamwambiya ukaya, apvo kuna tsojua humrenga djau, Mnyezi Mungu hamlozaye. Tsena baada yaka humlozaye, hahantsi mahari. E mahari yamlozizaye, Adam hamlola Hawa ha mahari ya utsoswaliya Mtrume, swallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na izo kabla ra Mtrume yedja bekwa, yedjadja, yedja ubeho harumwa ulemengu. Idhan, watukufu, e ndola iyo mengoni mwe misinji ya hondesa o ulemengu uke harumwa amani na usalama. O ulemengu uke harumwa hifadhwi ya mdjulihano, ze nasabu ya mdjulihano, o mkontsi waho wanadamu. Yo nde mana ikao watukufu, Mnyezi Mungu harambiya uka, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ngwaungu ze shaabu, neze kabila, no wandru mbali na mbali, ili mdje mdro djulana. Sha udjumwa izo zontsi pia, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ewa kheri wahanyu hosoni mwa Mungu, nde uro Mnyezi. Haika uro Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde utekelezo ze dhwamana zahahe, enamna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaze hantsi. Yo nde mana ikao, eka leo mafutuha waswili harumwa endola, ramba apvo ngu waswili harumwa edaraja ya uhifadhi نصف دينه, enusu yahe dini yahahe, rangu entsi yalola. Ne ntsi yalola, emana ikao hahifadhi enusu yahe dini yahahe, apvo Mtrume harudi hamwambia uka, ra Mnyezi Mungu harumwa enusu yabaki. Apvo nge apvo leo watukufu endola, hama nde namna ikao si usamba mahala mendji na wakati mwindji. Ka endola kabla yahe mila, au kabla yahe ada, endola inu ya kiislamu, watukufu. Endola inu ya kiislamu. Kabla yo karidjeri ifanye ada na mila, sha endola inu ya kiislamu. Idhan apvo lazima itundwa. Itundwa ze hukuma zahayo za kiislamu, eka zikantsi enamna ya lazimu. Yo nde mana ikao Mnyezi Mungu hantsi ka, eka endola ngefanyihao, nefanyihe, sharti ya handani, ngandzo pvake mdrumshe na mdrumume, walolana uwo waili. Tsena pvaparihane ze ridhwa zahao uwo waili. Eka mdrume ngena ridhwa ya ulole mdrumshe, ne mdrumshe ngena ridhwa ya ulolwa ne mdrumume woyi. Baada pvaparihane ridhwa yaho walolana uwo waili, pvaparihane mdru parwa wali. E wali woyi, e wali wa handa wa mdrumshe, nde mbaba hahe ya mzaya binafsi. Wali wa pvili, eka ye mbaba katsi, nde mbaye yazaye mbaba. E wali wa raru, eka ye mbaba katsi, e mbaye katsi, nde mwana mume hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Eka we katsi, nde mwana mume hahe wa mbaba mdzima. Eka we katsi, ndo wana ho wandru wawo. Eka kwawatsi, nde ammi yahahe. Eka ye ammi yahahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima katsi, nde ammi wahahe wa mbaba mdzima. Eka ye ammi wa mbaba mdzima katsi, ndo wana wahe ammi yahahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Eka kapvatsi, ndo wana wahe ammi yahahe wa mbaba mdzima. Wo nde mawali, eka kwawatsi wawo, wo udja wandru waparwa maasaba. Eka ye maasaba kwawatsi, wo udja as-sultan, yaani hakim, wali man la waliya. Ewa randzo ritanabahishe apvo ha hindri. Leo ngotsodjo uwono mdru, hadjamba uka ngamloze mdru, ba mi mdjomba hahe. Yo kayidjaki, mdjomba tsi wali. Au mi nduhuze namna fulani. Sha ika mawali kwawatsi wakosihana. E mawali rawa humbwa wanu wa nasabu, hata wadja wawaswili. E maasaba kwawatsi, yawo e mdrumshe ye uloziwa ni as-sultan, nde mfaume, awe naibu wa mfaume, awe naibu wa mfaume, kadhi, au kawo wali man la waliya lahu.